benenni dosso a su canale youtube chardana poesia sarda gara poetica intraspo etasa melchiorre murenu macumere malucco vonne temasa primo tema malucco traiettore secondo tema sabori a tua macca e vana primo tema malucco traiettore murenu sobrimbo sacerdote fidarone padrono desa sua sapienza benenni du malucco dai vonne si mi permittisi domando licenzia cale sutta posto mia paponne in sutta desa tua ubbidienzia licenzia di domando un amore caso un poeta e autore malucco fizumeo istimato nappo abramu tu hai meso a tutto schistiona trattamoso di isacco e di abramu e de salno il musal dell'icona sol fizzo il de noè su una camu che issoso due salmusa sintona si si è sconsiderano per un vizzo e il malucco a tritare uno consizzo murenu deo nato ti ha pochino isco mancare chi la frimmel dai due tanto sopiscatore e ti capisco e la ogo so poette cante tue in abba russa di mare marrisco e in sa era di marco d'ogninue e ti ne visco desa abba d'orzo mancare si al manno che tentorzo malucco no in abba d'orzo ma in soceano deo affronto de mare saburrasca e con su tempo subito il mezzano da sardinia a vina salasca sassunna s'addomo con una mano in su dimone e s'attra in bucciacca soceano si rende da mie ma se ti provosa che ingulli da tue murenu presto presto regola i sospaperi manteni i sufficio serrati atero che a tia e marinerisi n'ha poido in sol mare s'annegato e sta sicuro che in mezzo che verisi se chi intrasi in su mare avveli sparta ca funnasa consana e genza varta malucco in mezzo mare bappo uno vassone inghiriato assalmat al de lauro una pedra una rocca uno cantone conduna roda de malucco ingudu e sta a pistare sabba in su pistone e staffa che rintenne d'uno sudro ea chi e abba in su pistone vista da abba vidi abba est e abba istata pure no sagra righiera a tua con sattelzo malucco non mi causa paura conduna frusta di fatto ispanelzo brinca sese caldo ogni legatura comente cane di linghe di sestelzo canno li dana calchi frusta dura la sassi stelzo linto e che in salingere casa frusta fuire lo gustringere malucco malucco lingere e manica sosso caporta a dentel de lo masticare canno sa frusta l'isola il mostrare issu sa frusta di segadammosso mancarisi apitticco e dosso si bode che murenu difensare abbramo se sta canna restituitu a miei nelicona han permitidu orenu caglia gomo malucco e no fa edese cagliami asturbato su apposento si morzere stanotte su contentu ma si non morzo il bisonzo chischedese a po fatto 99 perdese solo sa tua mi manca provinto da rifatto su dopo edizione se mi ando mi ando con ragione malucco amico meo asso veneziano curso che va che festa e noi a fuoco ti prego che non siasi in umano che acciccio de rosa e se ha de luco mostras a spedderse chi giovese in mano se su un peddel de pulico de priu se su un degussasa su un de perdonare non l'arrestese ma lassalo annare orenu sa tazza mia la buffo piena prone le are su giusto sapore ca non so che a tie traittore ca sposto sette frates in cadena as ingannato vina sabalena che t'ha nutrito con latte amore sa che da giutto in corpo il noemese malucco malo visti e peusese malucco semus pruere e torramos a pruere sempre in meso a sa traizione chi ses poeta dabbi attenzione pago bighere de un'uomina ruere e gus subuntu no tipo del fuere ca due burus e robe presone si due no tessere sa zegatu visti morto in galera impiccato Mureno malucco tu hai buona fama scolta sui dinari in questo mutto nasci tu e il figlio prima e sa mamma poi da sa mamma latte a sotto poco ne ha pizzo che a questo frutto si tene sferramenta a via ma su figlio prima da sa mamma è nato poi sa mamma su figlio allattato malucco amico mio non creda schizia a ti rispondere in nulla turbato chi è gai su vizio allattato in questo mondo è stata maria Deus insinu noemese ammannato a salvare su mondo un messia chi è gai allattato a questo vizio che si è sesto e non ti le spiù sfastizzo Mureno neon ne ha nenni ha messato a torta neon ne ha nenni ha messato a tre alasso la risturza e tene se cosa che hai sottusci sui sambini di che valata benugio e all'acchia di tutto questa consorza e se non c'è resa ti fa che come ti lo vettano da che arriva su addomo Mureno che hanno venuto in malocco a macumere Mureno, dinti di questa campana tenendo questa forza la più sovrana che a Dio se gli ha dato il suo potere e ho di fatto vendetta di rana ammentato in la sua manca su dovere Giuditta, vida hermosa e de presencia ti la lasso e non ti do la penitencia secondo tema sabori a dua, macca e vana Maluco amplificante è su me il potere e cosa su salmusa schi d'imploro a ti è schi sono nne velchioro te ne conto a malocco in macumere e si disappisi dei calchi dovere e muttoso di ne nasca dai coro a te lo schiattie ne condono salmusa se di vergiglio d'intono Urenu cantu currese vai a poco a poco con chi è bago dime di spaventoso nocretta sa chi sul lume ne malucco fetta di incustu coro movimentos casi incontrato una pedra e tocco chi non la muove si sia ne bentoso so si spaventoso ma giungo in coraggio salminetta sa mi serve in del vantaggio malucco del vantaggio ti serve in salminetta sa però chi tenes poetico destino ma non ti sei scantenne con un ciappino mira chi sei scantenne con un poeta a sasparau l'almiasa da soggetta dai nu e nasca il fervore divino cum mecuso non ne lea al del vantaggio e a nulla ti servi su coraggio Urenu gustabori a tua macca e vana in più il basso gradula collocca non mi leo fatica né mattana prosuperare sa forza malocca Deo porto si spada durliccana chi vale a sette brammos in sa rocca si spada durlindana in forte e selfatta canto bulla colpo bocassatta malucco pro chi ha pastalento suntuoso non ti mostres perverso esorbitante cadeo giutto sa deviare avvante che in ogni guerra vi vittorioso su lumen de viore il vantaggioso espiù il disarma più scostante su lumen de viore esprimo muro de passato presente de futuro Urenu picco modde non picche senza rocca anzone con su lupo non mi brullese mancare giutta sa utturo de occa baghi dei cussosso non ningullese prosuperare sa forza malocca torrato su una vita so saullese so saullese torrato su una vita prodare a malocco paga vita malocco non testa la scantamo sa cistella sa ca un fatto ghelu e terra congelura e stotto debilesa con paura ma tutto canto giochi due prellasa ca avvina sconsagara l'urivellasa chi gioca il frebba a forte gallentura sa gallentura da fatto delirio non testa di che pico a suo martirio Urenu non ludime si insultus monarca ca sa domo reale assegurada notime sa tempesta una barca ca nel desu timone guidada besi dessa columba da esarca ca in zanudda e con cosa ne storrada ca non o è finalmente riscortada su gambu dessulia in bucca portada malocco Deo burro su uomine in persone e so vattu desamatti e sigarre Murenu attibones in resone ca due medas cosa scherenarre su sapiente javì salomone e su ricco javì potifarre due burro a savvine de sumese che resesse l'invita su edrese Murenu MEDA DA ESEGU SU GIA CHE DER RESTARE MISE FIN A COMO ASCURTO A FUA BATTI DE VERRESE CHI BOTTAN SEGARE CA LIDUNNO SAGOA E SAGIUA E UNO SOLO GIUNCO A LITIGARE CA NUAPO PAURA CHI MI FUA CUN DUNO SOLO GIUNCO A LITIGARE DE MI FUIRE PAURA NUAPO MALUCCO E' IL DECISO CHI SE NO CHIAPINO PRO CHI MANCAS A INDONNI PENSIERI ANCORA SOLENNI DI ABBIFINU CHI SCUDE SCOLPO MANNO E PACO FERESI MA I NOCHE CHE AL MARTE QUIRINU CON SI SPADA E UNATERU GERREI NE FERESI NE PISTAS NE TAGLASA FA CHE SU MEZZO STOUSI DIGAGLASA MURENU DOMANNO CAMIENI NECESSARIO OPPURU SI MI SIA PERMITITO VE AS FATTO SE STUDIO ARBITRARIO VE L'HA SCOMENZATO E L'HA SIGITO CA LISTESITI SU DOVU ESAMINARIO SU PROFESSORE CHI D'HA DISTRUITO DEZI DITO LUGERZO PRO RISPETTO SI AD IL LOGO BRUTTO O IL LOGO NETTO MALUCCO SO PRONTO A TI DARE REGIONE E ASSE ESEMPLO MEU A TI CONDUERE DEU ISTUDIATO AP IN PRESONE PAGO BIGERE DEU NOMINAR RUERE SI ESCHINO ISCHIS CUSA LEZIONE BENESATI VRIMARE IN TANTO VUERE DEU IN PRESONE AP STUDIATO E SUTTA SU GASTIGO SU ISTATO PURENU ITI STUDI ASSOMINEN DI STERRO INDUNA GRUTTA MISERA E TERRENA SU DE NOTTE SO SOGIO IL FACCHESERRU SU E DIE SERVIN DA SA CATENA MANCARI SI A SA PERSONA E VERRU NO POTE SOBACCARE TANTA MENA ITI STUDI ASSOMINI MALA SORTE PRESENTENNI A SO SERVIZIO AL DESA MORTE MAI DI SESE MORENU MODERATO NÉ TI PODE SA LIMBA MODERARE IN SU LUCU CAPPEO ESTUDIATO BEI PODE DONZUNO ESTUDIARE PRI TE SOMINI NEL FAZILE A MANCARI PUR PUNITU CHE NSA E MANCATO TU E MURENU CONTEMPLA E COMPONE CHI PROSOMINI NEL FATTA SA PRESONE MURENU TU E SEMPERE INNOZENTE SESI STATO SENZA TARE A SOL MALU SAUDITU A TA EERE INNOZENTE CONDENNATU GIACHERE SPIPIATU POPERITU BEI ESTE CHE SA PRESONE ANFRAICATU PERO PROCHIE CAUSA DELITU BEI ESTE CHE FRAICATU ANSA PRESONE MA PROSO MALU CAINUM O LADRONE MA PROSO MALU CAINUM. POINT OUT. CHEON. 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 Grazie a tutti.